ʻI he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e malumalu ʻo e kolosi hā fakamisiteli, ko e fuofua polokalama ʻa e Uhu Hengihengi ki he Kolosi ʻoku tau kamataʻia he pongipongi ni. Fakatatau ki he polokalama kuo tufaki, ko ʻene hoko totonu ʻa e 5, ko ʻetau kamata ia. Hotau kāinga, kau mai kau mēmipa konifelenisi kakato, mo kinautolu kotoa pē ʻoku tau tefua ʻi he fanga ʻi he sī. Koeʻuhi ko e fakaafe ʻa e ʻOtu Haʻapai ki he puha ʻo e fuakava 101, 102. Ke tau tukutuku atu e kaveinga ʻuluaki fakalotofoʻou, ko e meʻa tēpū ē, ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua, ko e fuofua uhu hengihengi ʻo e kolosi ʻi he tohi ʻAsenita ai. Sea Toutai, fakamālō atu hoʻomou tali ʻa e fatongia ʻo e pongipongi ni. Ui haʻatau kelesi, pea fakalave kitautolu ki he kolosi ikuna, ko ia hotau polepoleʻanga mo e teu ʻoku fai ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Te tau muimui pē ki he polokalama kuo ʻosi tuku atu. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu mo ʻEna ʻAfifio, Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Tupou. Tapu mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu mo e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Sekelitali Lahi, kau mai e konifelenisi kakato. Tapu pea mo e sea ʻo e kātoanga ʻo e Uhu Hengihengi ki he Kolosi, Talēkita Mālōlō, Faifekau Meleana Puloka. Tangataʻeiki faifekau, Talēkita Pule Fakalaumālie, Pule Kolisi ko Siaʻatoutai, pea mo e konifelenisi kakato. ʻOku ou fakaafeʻi kimoutolu pea mei he tohi ʻAsenita ʻo e konifelenisi hono 101, 102, ki he falelotu fakamanatu ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki, mo e angai ki he malumalu ʻo e kolosi hā fakamisiteli, vaeua senituli, ʻene tokaʻone he ʻapi ko Pulelaʻā ʻi Pangai Haʻapai. Kae talangofua muʻa, Sea e Potungāue ʻa Fafine, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, mo e konifelenisi kakato kuo mou meʻa mai mei he tapa kehekehe, mei he ngaahi feituʻu ʻoku tau ʻi ai, fakatulou atu, Tauʻakipulu, ʻapi ko Tailulu, ʻapi ko Sosefo, Pētani, Pilolevu, mo e ngaahi nofoʻanga kuo teu he vahefonua Haʻapai ke talitali ki ai ʻa e konifelenisi kakato hono 101. Kimoutolu ʻoku lava mai he pongipongi ni, ʻoku ou fie fakafofonga e talitali lelei mo e loto talangofua ʻa e Potungāue ʻa Fafine ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻAsenita ʻo e konifelenisi 101, mo hono ʻuluaki polokalama fakalaumālie, ko e Uhu Hengihengi ki he Kolosi ʻo e pongipongi ni. Siaʻatoutai, ʻoku ou faitangane mo e loto fakafetaʻi kuo afe mai he pongipongi ni ke tau kātoanga he veʻe kolosi. ʻOku lahi hono ngaahi makamaile, pea naʻa ko ia kuo momoi mai ai he konifelenisi ke fatongia ʻaki he Potungāue Taʻahine Kuini ʻa Fafine, ʻoku kakato he ʻaho ni, ʻi he taʻu ko eni, ʻa e taʻu ʻe 40 ʻo e Potungāue ʻa Fafine, mei he 1985 ki he 2025. ʻO muimui atu e tuʻa e kolosi hā fakamisiteli ʻi hono 50 ʻa ia ʻoku tau ʻi ai. ʻI he hengihengi Sāpate fakaʻosi ʻo e māhina 10 ko ʻOkatopa ʻo e 1975, ne fakamoʻoni lea mai ʻa ʻa e faifekau ʻo e ongo Potungāue Vahefonua Haʻapai, Kalavite ʻUhila. Ko hono nofoʻanga ʻo e Angai, ʻa eni ʻoku ʻi ai ʻa e TCC he ʻaho ni. ʻO fakafuofua ko e fakamatala naʻa ne fai. Naʻa ku maʻu faingamālie ke fakaʻekeʻeke ia, 2009, ki ha lēsoni ke ō ʻaki he fakalotofaleʻia e Vahefonua Haʻapai, ko e kolosi hā fakamisiteli, fakaafe ʻa e tangataʻeiki Palesiteni kuo pekia ʻo e ʻaho ko ia, Faifekau Toketā ʻAlifaleti Mone. Ko e fakamatala lea eni kuo fakamoʻoni ki he tohi kuo hiki ʻe Faifekau Toketā Mohenoa Puloka, ko e Faifekau Sea, ko e Kōvana ʻo e Vahefonua Haʻapai. ʻI he tāteuteu ʻa e lotu hengihengi ʻo e Sāpate fakaʻosi ʻo ʻOkatopa ʻo e 20 ʻo e 1975, naʻa ne hū mai mei hono fale nofoʻanga ki he fakafaletola, pea ko ʻene kamata fononga mai ki falelotu ni. Naʻa ne ongoʻi ha meʻa ʻoku mumuhu, pea ne hanga ki he hahake mo e hopoʻanga laʻā, naʻe hangē ha fuʻu vakapuna ʻoku hifo mai, ʻa e fuʻu maama naʻe makehe ange. Pea haʻu e fuʻu maama ni, hūfanga he fakatapu, ko e maama ne kehe ange, ʻo ne fononga mai ʻo tō ʻi he kelekele ʻo Pulelaʻā. Naʻa ne ongoʻi ʻoku nenefu ʻene sio pea taʻutu hifo e kiʻi sea papa ʻi hono fafaletola, ʻo fakakaukau ko ā pe ko e meʻa ʻoku ne vakai ki ai, ko ha meʻa ʻoku moʻoni, pe ko e anga pē ʻo ʻene fakakaukau ʻo e hengihengi ko ia. Naʻe lava mai ki falelotu ni, pea ko e fakamatala naʻe fai ʻe Faifekau Kalavite ʻUhila. Hili ʻa e lotu, naʻa ku feʻiloaki faifekau mo kinautolu naʻe ʻi heni, naʻe akoʻanga ʻa Faifekau Haitini Fīnau, naʻe ʻi heni ʻa Vili Fataikoli, mo e niʻihi kehe. ʻI heʻene fakamatala ki he meʻa naʻe sio ki ai, naʻe fakamoʻoni mai ʻa e sētuata fale, naʻa ne tā e fafangu, mo ia, naʻa ne mamata ki he maama ko eni. Pea ko e fakamatala naʻe fai ʻe he tangataʻeiki, pea nau hū atu ki tuʻa ke vakai. Pea nau vakai ki ai, naʻe hangē ʻa e lanu engeenga ʻo e konga kelekele, naʻe tō ai ʻa e kolosi hā fakamisiteli, ha lau momoho ʻo ha Sāmoa. Ko e fakamatala ia naʻe fai pea mei he tangataʻeiki. Fakamoʻoni pē ki ai e tohi kuo hiki, Toketā Tēvita Tonga Mohenoa Puloka, ko e Sea, pea mo e Kōvana ʻo e ʻOtu Haʻapai, ʻi hono muimui ʻo e hā fakamisiteli ʻa e kolosi ni. Konifelenisi kakato, ʻi he talangofua e Potungāue ki he tuʻutuʻuni kuo kouna ʻi hono ʻAsenita, Sea Meleana Puloka, Sea ʻo e Kōmiti ʻa Fafine, Potungāue ʻa Fafine, Taʻahine Kuini, talitali lelei kimoutolu ki he ʻuluaki maʻunga kelesi ni. Tupu mei heʻene ʻalotāmaki, tau hū mai ki loto falelotu ni, fai ai pē ʻa e fakafetaʻi, he kuo haʻo kitautolu pea mei ʻolunga, mei muʻa, mo e tapa kotoa pē he malumalu e kolosi hā fakamisiteli. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu he huafa hotau ʻEiki, mo e loto hangamālie, ʻi he hiva, ʻi he lotu, ʻi he pelu hotau loto, mo e ʻamanaki ki ha kolosi fakamisiteli, ʻoku ʻikai toka he kelekele ʻo Pulelaʻā, ka ʻoku toka ʻi hotau loto, ko ʻetau kavenga ʻofeina ia, ke fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku ou kole atu te tau muimui pē ki he polokalama, ʻo ia ko ia ʻiate kimoutolu he pongipongi ni. Hili ʻa e fakataukei ki he anga ʻo e fononga te tau fai ha ʻaho ʻe tolu e uhu hengihengi, ʻo hangē ko e fōtunga ʻo e pongipongi ni. Hoko atu ki he himi ʻuluaki. Tataki ʻe he Sea kātoanga ʻo e uhu hengihengi ʻe he Faifekau Toketā Meleana Puloka. Hoko atu ki he lotu ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi kaveinga lotu ʻe fakahā atu pē pea lau hono ngaahi potu tohi huluhulu, tuku atu mo hono ngaahi kaveinga. Ko e fakaʻamu ke tau pelula pē muʻa he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi mo e kolosi hā fakamisiteli, hapai e ngaahi kaveinga. Ko ʻetau tali lotu ia ki he ngaahi kaveinga lotu. ʻE hoko atu e hiva Siaʻatoutai, Ako Lolotonga, kaveinga lotu hūfia hono ua, tali lotu, hiva e kolisi, kaveinga hono tolu, tali lotu. Pea fakaafe pea mei he Potungāue kae ʻumaʻā ongo faifekau, talēkita pule, faifekau Toketā Henelī Taliai, kae ʻumaʻā faifekau Tēvita Tapueluelu. Koeʻuhi ko e faingamālie pē ʻa e ʻaho ni mo hono hala fononga ʻo e ʻAsenitā, ʻe lava pē e ngaahi lotu hūfia mo e uhu hengihengi ʻo e kolosi te tau kei hoko atu. Moutolu, ka aʻu ki he ako tapu, ʻe hoko atu pē mo ia ʻi heni. Taʻahine Kuini kae ʻumaʻā e sea kātoanga e efiafi ni, tau ʻunu ʻaki ʻa e loto hangamālie ke kamata e polokalama ʻo e pongipongi ni. ʻOfa atu. Ko e ʻuluaki ʻo e folofola himi ki he polokalama ʻo e uhu hengihengi ki he kolosi fakamisiteli, ko e 236 ʻo e himi, 236, mou kātaki meʻa hake ke tau hiva. Ke ʻā hoku laumālie, fakataha mo e laʻā, pea fai hoʻo ngāue ʻo hokohoko ʻaho pē. Liʻaki ʻa e toʻohi ʻo tuʻu hengihengi hake, ʻo ʻatu ho pongipongi ko e faʻa fakafetaʻi. Tonga e veesi 6, vakai ke angatonu pē ʻa ho ngaahi talanoa, pea tatau ho ʻatamai pea mo e langi maʻa. hake hoku loto ʻo kau mo e kau ʻāngelo, pea hiva fiefia ki he Tuʻi taʻengata. Ke tau tuku kolōlia ki he ʻOtua totonu, ko e tupuʻanga ia ʻo e lelei kotoa pē. Veesi fakaʻosi. Fakafetaʻi ki he Tamai, pea mo e ʻAlo foki, mo e Laumālie Lelei, ke fai pē ʻo taʻetuku. Malimale ka mou meʻa hifo ke tau lotu. ʻOku ʻoʻou ʻEiki ʻa e māʻolunga, mo e mālohinga, mo e langilangiʻia, mo e ikuna, mo e aoniu. He ko e meʻa kotoa pē ʻi langi mo māmani ko hoʻo meʻa. Sihova, ʻoku ʻoʻou, ʻoʻou tokotaha pē ʻa e pule, pea ʻoku tuku taupeupeu atu koe, ko e ʻEiki ʻo e meʻa kotoa. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame, ʻo ʻAisake, ʻo Sēkope. Pea naʻa ke fili ʻe koe ʻa ʻIsileli, ko ho tofiʻa. Kae fili e Tupou ʻUluaki, ko homau tuʻi, naʻa ke pani ʻa hoʻo ʻAfio, ko e tofiʻa ʻo Tonga. Ko ia ko kimautolu eni, ko ho kakai tonu, mau fakatahataha mai ʻa ʻEne ʻAfio, Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. ʻE Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Kae ʻumaʻā e fale ʻo ʻEna ʻAfifio. Kuo mau fakataha mai ki he kolosi, ki he kolosi naʻa ke fakahifo mai mei langi, ki Pulelaʻā, ke fakamanatu kiate kimautolu ʻo hangē ko e tukupā naʻe fai ʻe homau Tuʻi ʻUluaki, ʻoku ʻikai ha toe moʻuiʻanga ʻo e Tonga, ka ko e kolosi ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻe fakamaʻu fatu ki he sila homau puleʻanga. Ko e ʻOtua pē Tonga leva. ʻOku ʻikai ha toe pule, ha mafai, pe ko ha momoʻi meʻa ʻe taha ʻe toe ala falala ki ai ʻa Tonga, ka ko hoʻo ʻAfio pē. Mautolu eni, ʻoku mau fakafofonga atu homau kiʻi fonua, ke mau toe tukupā ʻi he kakato e taʻu 50 ʻo e kolosi ne hā fakamisiteli ʻi he kelekele ni, pea ʻoku mau fakafetaʻi atu. Ka ko e 150 taʻu ia ʻa e taki maama, pea mo e fatu fonua naʻe fai ʻe homau tuʻi, ko e tuʻi ʻuluaki, ʻo fatu ai e konisitūtone ke ne tataki homau fonua ʻi he lao naʻe makatuʻunga ʻi hoʻo folofola. Mau kole fakamolemole atu ke toe fakaʻato muʻa ʻa ia kuo monuka. Ka ko ʻemau kole ia mo ʻemau hū ʻo fai atu ni, hifo mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fai homau fakafoʻou. Fakaivia hoʻo pani, Kingi Tupou Ono, maʻa e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, pea mo e fale ʻo Tupou ne ke fili ke fakafofonga ʻa e tataki ho kiʻi kakai ni. Kae ʻumaʻā e houʻeiki, ʻEiki Kōvana, Palesiteni ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā e Sekelitali, kae ʻumaʻā kimautolu kotoa pē ʻi he konifelenisi hono 101 ʻa ho Siasi. Tuku muʻa ke toe hifo mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e ʻofa naʻe tō ʻi ʻUtui. Fakamolemole, hifo mai ho Laumālie, pea ke taki tonu ai ʻa Tonga ki he kolōlia, ʻia Sīsū Kalaisi, ka ko homau ʻEiki pea mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e fakatapu ē kuo aofaki. ʻOku ou kole atu Taʻahine Kuini, tuku muʻa ke u hūfanga atu ai, kae ʻatā ke fakahokohoko atu ʻetau polokalama mahuʻinga ʻo e pongipongi ni. Ko e polokalama mo e kaveinga lotu hūfia fika ʻuluaki ʻoku pehē mai: Fakalotofoʻou mei he huelo ʻo e kolosi fakamisiteli. Fakalotofoʻou mei he huelo ʻo e kolosi fakamisiteli. Huluhulu ia mei he Saame 86, veesi 1 ki hono 6. Ko e lotu ʻa Tēvita. ʻOfei ho fofonga ʻo tali kita, he ko e tuʻutāmaki au mo e masiva. Tauhi hoku laumālie, he ko hoʻo pele kita. Fakamoʻui hoʻo tamaioʻeiki, ʻa e ʻAfiona ko hoku ʻOtua. He ko e falala au ki he ʻAfiona. ʻAloʻofa mai ʻAtonai ē, he ko e ʻaho kotoa ʻoku ou tautapa kiate koe. Fakafiefiaʻi ʻa e loto ʻo hoʻo tamaioʻeiki, he ʻoku ou hapai hake hoku laumālie kiate koe, ʻAtonai. He ko e lelei koe, ʻAtonai, mo e faʻa fakamolemole. Pea ke mohu meesi ki he kakai kotoa ʻoku tautapa kiate koe. Ongoʻi ʻEiki ʻeku lotu, pea fofonga ki he leʻo ʻo ʻeku hū tōtōaki atu. Ko e kaveinga ʻoku ʻamanaki ke tau hūfia, ʻi ai e kaveinga heni ʻe tolu ke tau tokanga ki hono lotua mo hono hūfia ʻi he pongipongi ni. ʻUluaki, tau hūfia e fonua mo e fale ʻo Tupou. Ua, tau hūfia e siasi mo e lotu fakakalisitiane. Tolu, tau hūfia e fāmili mo e moʻui fakafoʻituitui ke fakapapauʻi ʻia Kalaisi. Siasi, kaveinga ko e fakalotofoʻou mei he huelo ʻo e kolosi fakamisiteli. Kole atu ke mou meʻa hifo muʻa ke tau lotu, hūfia e ngaahi kaveinga ko eni ne u toki fakalau atu. Tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. ʻOku mau ʻi he malumalu ʻo e falelotu Fakamanatu Tupou ʻUluaki, ʻi he veʻe tafaʻaki ʻo e kolosi fakamisiteli. Fai mei ai ʻemau hū mo ʻemau tautapa. ʻO hangē ko ia, ko e tautapa kuo fai ʻe Tēvita he Saame ʻo e pongipongi ni. Mau ongoʻi pē ʻemau taʻetaau mo ʻemau taʻefeʻunga. Ka koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e kolosi fakamisiteli, makatuʻunga mei ai ʻemau ʻunuʻunu mai ki ho ʻao, ke fakahoungaʻi ʻa e ʻofa kuo ke foaki mai maʻamautolu. Lolotonga pē ʻemau angahala kuo ke hanga ʻo foaki mai e kolosi fakamisiteli. Ki he taʻu ko eni ʻe 50 mālō, hoʻo foaki ʻa e meʻaʻofa fungani ki he tangata, ke fakamahino mai ko ia ʻa e meʻa naʻe fai ai ʻemau moʻui. He naʻa ke ʻi he kolosi, koeʻuhi ko ʻemau ngaahi angahala. Mau lau monū ai mo lau tāpuaki he pongipongi fakakoloa ko eni. ʻEiki, ʻoku mau hūfia atu ʻa e fale ʻo Tupou, ke kei moʻoni monū moʻoni tonu ai pē ʻene puleʻi homau kiʻi fonua ni. Pea ke ke tuʻu holo hake ai pē tauhi ʻOtua ʻoku ne fai. He ko e melinoʻanga ia mo e fiefiaʻanga mo e monūʻiaʻanga ʻo e kiʻi fonua ni. Ko e hanga pē ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻOtua, ʻomai ʻa e tui ʻoku tui fakakalisitiane. Ke ki lala hake ai e kiʻi fonua ko eni. Ko e koloa pē ia naʻa ke foaki. Ke tāpuekina mai homau hau. Ka maʻa Taʻahine Kuini, pea ki he fale ʻo Haʻa Moheofo. Tuku ai pē ke kei tolonga ʻo taʻengata ʻa ʻenau fononga ʻoku fai ʻi he tui ʻOtua mo e fononga ʻoku fai. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ʻo moʻui atu homau kiʻi fonua ni ki he ʻAfiona. Tuku pē muʻa ke nau ki he malumalu pē ʻo e ʻAfiona. Fai e lotu pea fai ke moʻoni. Pea tuku ke moʻui ʻaki ʻo fakahaaʻi ʻa Kalaisi ʻi he moʻui. He ko Kalaisi pē ʻa e tokotaha naʻa ne ʻofaʻi kimautolu. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu kiate koe. Koeʻuhi ko e moʻui ʻa e kakai pea mo e fāmili ʻi Tonga, ke nau kei moʻui fakakalisitiane. Pea tuku muʻa ke tuʻu holo hake ʻi he loto mo e laumālie ʻo e ngaahi fāmili pea mo e kakai ʻo Tonga. ʻOku mau hanga atu kiate koe, koeʻuhi ko e ngaahi loto fale kotoa pē fakafoʻituitui ʻoku mau ʻinasi ai he ngaahi koloa, pea ke mau fakapapauʻi ko Kalaisi pē ʻiate kimautolu, ko ia homau moʻuiʻanga. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi atu. ʻOku mau ʻi he malumalu ʻo e kolosi fakamisiteli, ʻoku mau kei fakaʻamu pē ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona ʻi ha meʻa kuo mau fai maʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau lotu ia mo e mau kole, ʻia ke hanga ʻi fuʻu mai ʻo tali ʻa e lotu mo e hū kuo mau fai. Huafa pē taha Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e uhu hengihengi kia Sīsū mo hono kolosi, ʻa ē naʻe hā fakamisiteli ko hono taʻu 50 eni. Ko e ua ʻo e kaveinga loto ʻoku tau ʻunuʻunu mai mo ia ke hūfia ʻi he pongipongi ni, ko e pongipongi ʻo e fakafetaʻi. Tau fakafetaʻi he vīsone kuo fakapā mei langi. ʻIo, ko e ivi mo e mafai ʻo e kolosi. ʻOku huluhulu ia mei he tohi Fakahā ʻuluaki ʻo e vahe, pea ko e veesi 3 kimuʻa. Ko e meʻa fakahā ʻe Sīsū Kalaisi mei he taʻehāmai, ʻa ia naʻe tuku kiate ia ʻe he ʻOtua, ke fakahā ki he kau tamaioʻeiki ʻa ʻEne ʻAfio ʻa e ngaahi meʻa kuo pau ke hoko leva. ʻO ne fekau atu ʻi heʻene ʻāngelo ke fakahā fakatātā atu ia ki heʻene tamaioʻeiki ko Sione, ʻa ia kuo ne fakamatala ʻa e folofola ʻa e ʻOtua mo e fakamoʻoni naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. ʻIo, ko e ngaahi meʻa kehekehe naʻa ne sio ki ai. Monūʻia ā ka ko ia ʻoku lau, mo kinautolu ʻoku fanongo ki he ngaahi lea ʻo e palōfisai ni, mo tauhi ʻa e ngaahi meʻa kuo tohi ai, he kuo panaki hono taimi. ʻOku tau uhu mai ʻi he pongipongi koloa ko eni ki he kolosi ʻo Sīsū, ʻa ia naʻe hā fakamisiteli ʻi ha taʻu eni ʻe 50. Ko e vīsone kuo fakapā mai, ʻio, ko e ivi mo e mafai ʻo e kolosi. Ko e fakafetaʻi ʻoku ʻi ai e konga lalahi ʻe tolu ke fai ʻaki ʻetau fakafetaʻi ʻi he pongipongi ni. ʻUluaki, ke tau fakafetaʻi ʻi he vīsone mo e ivi ʻo e kolosi, ʻa ē naʻe mamata pea ʻinasi ai ʻa e tangataʻeiki faifekau ko Kalavite ʻUhila. ʻOku tau lotua ke pehē muʻa ʻa e hoko mai ha vīsone pehē ki he kau tangataʻeiki faifekau ʻo e siasi kotoa. Ko hono ua ʻo e fakafetaʻi, ke tau fakafetaʻi ha koloa naʻe tō mei Falelahi ʻo fakahuafa ai ʻe he Laʻā kuo Ungafonua Tāufaʻāhau Tupou 4, ko e kolosi fakamisiteli, ko hono taʻu eni ʻe 50 maʻa e siasi pea mo e fonua foki. Ko hono tolu ʻo ʻetau fakafetaʻi, ko e kolosi ʻo Kalaisi, ko ia pē hotau maʻuʻanga ivi, tau maʻuʻanga poto, tau maʻuʻanga moʻui ia ki hotau loto mo ʻetau moʻui. Ki he Konifelenisi 101, 102, ki he Siasi Uēsiliana, pea mo e Tonga kotoa pē. Ke mou meʻa hifo ke tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. ʻIo, mālō, fakafetaʻi. Kuo hake ʻi he pongipongi ko ʻemau uhu mai ke fai ʻemau fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo Tonga, ʻi heʻene ʻafioʻi ko e misiteli eni. Ko e lea ia ʻo loto langi kuo hoko ʻi Tonga. Pea ʻoku hoko ʻi he kelekele ʻo Pulelaʻā, ʻi he tafaʻaki ʻo e falelotu fakamanatu ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki. Ko e misiteli ʻoku fakaelangi pē ia. ʻOku ʻikai lavelaveʻiloa he ngataʻanga ʻo e tangata. Ka ʻoku mau fakafetaʻi atu. Naʻe ʻi ai pē ha faifekau naʻe mamata tonu ʻi he maama mei langi, ʻo ne huluʻi ai ʻa e kolosi, ʻo toki lava ke ofoofo ai ʻa e kau Kalisitiane ʻi he falelotu ʻo e temipale fakamanatu ʻo Tupou ʻUluaki. Pea pavaki Tonga, fakafetaʻi ai homau loto, kuo mau aʻu mai ki ha taʻu ʻe 50. Mau fakaʻamu pē ke ʻoua naʻa fakamanatu pē ʻi tuʻasino. Ka ko homau loto mo ʻemau fakaʻamu laumālie, hāʻele mai ko ia pē ko e kolosi pē homau maʻuʻanga ivi, homau polepoleʻanga. Ko e kolosi pē homau maʻuʻanga poto, mau maʻuʻanga maama. Ko e kolosi pē ʻo Sīsū, ʻa ē naʻa ne fua pē ʻo aʻu, pea ne folofola kuo ʻosi, kuo lava. Fakakakato e finangalo ʻo e Tamai ke fakamoʻui kimautolu faʻahinga angahala. Tuku ke hoko ʻa e kolosi kuo mau uhu mai ki ai, mo Sīsū ko ia pē homau Fakamoʻui. Tokoni mai ai ho Laumālie ʻi he ngaahi polokalama ʻo e konifelenisi ko eni. Kae ʻumaʻā ʻe ʻOtua ʻa e kātoanga taʻu ʻe 40 ʻa e Potungāue ʻa Fafine. Ko ʻemau lotu ia mo e fakafetaʻi, ko e kolosi pē ʻo Sīsū. Mau fai ʻa e lotu ni ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lotu fakafetaʻi ia ʻi he hūfia kaveinga hono ua, ko e fakafetaʻi he vīsone kuo fakapā mai, ivi mo e mafai ʻo e kolosi. Tataki ʻe he faifekau Lotu Kalafi Fīnau Palaki, ko e tokoni puleako Kolisi Kuini Sālote, ʻofefine ia ʻo e faifekau ko Haitini Fīnau, naʻe ʻi he Vahefonua Haʻapai. Fakamālō atu ki he Kolisi ko Siaʻatoutai, hoʻomou ui e kelesi ʻo e kātoanga ʻo e uhu hengihengi ki he kolosi he pongipongi ni. Tau aʻu mai ki he feingaʻanga lotu hono tolu ʻo e kolosi fakamisiteli mo hono kaveinga hūfia. Ke tau hūfekina e konifelenisi hono 101, 102, ʻoku tau lolotonga ʻi ai ni. Tau hūfia foki ʻa e tānaki tuʻunga e Kolisi Tohi Tapu ko Siaʻatoutai he ʻaho ni. ʻOku fakamaama mai e Kosipeli ʻa Sione vahe 12, veesi 12 pea mo e 13. Pongipongi hake ko e fuʻu kakai kuo haʻu ki he kātoanga, ʻenau fanongo ʻoku meʻa mai ʻa Sīsū ki Selusalema, naʻa nau toʻo ʻenau ngaahi vaʻa paame, ʻo nau hū ki tuaʻā ke fakafetaulaki kiate ia, ʻo nau kalakalanga, Hosana! Hoto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki, ʻio, ki he Tuʻi ʻo ʻIsileli. Ko e kaveinga lotu ʻo e hūfia hono tolu, tau omi mo ia ki he kolosi fakamisiteli, ko ʻetau hapai hake ʻa e konifelenisi ʻoku tau ʻi ai. Tānaki tuʻunga e Kolisi ko Siaʻatoutai ʻi he pongipongi ni. Tau hapai hake ha konifelenisi ʻoku iviʻia fakalaumālie. ʻOku ʻikai ko e iviʻia fakaʻekonōmika. ʻOku ʻikai ko e iviʻia fakaʻatamai. ʻOku ʻikai ko e iviʻia fepolepolei fakapolitikale, ka ʻoku iviʻia fakalaumālie. Konifelenisi, kuo lava e fakalotofoʻou, kae hoko atu, meʻa tēpū ē ke ʻiate kitautolu ʻa e ivi ʻo e kolosi. Ko e ʻamanaki ʻo e tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho ni ke tau hūfia ha toʻu faifekau ʻo e ʻapongipongi ʻo e Siasi. ʻOku ʻikai ko e iviʻia he tānaki paʻanga. ʻOku ʻikai ko e iviʻia he fepolepolei he vete fakatohitapu, pe fakahāhā ivi he ʻilo fakateolosia. Ko e kole ʻo e veʻe kolosi fakamisiteli, ha toʻu tangata faifekau ʻoku fai ʻa e fekau ʻaki ʻa e ivi ʻo e kolosi, ke moʻui lelei fakasino, fakalaumālie ʻa e konifelenisi ʻoku tau ʻi ai. Kāinga konifelenisi kakato, ko e fakaafe ia ʻo e uhu hengihengi ki he kolosi mo hono ʻuluaki maʻunga kelesi, ke tau omi loto ʻaki. Pe ʻoku ke lotu leʻo lahi, pe ʻoku ke lotu leʻo siʻi, kae fai e kalanga mei ho ivi kotoa, mei he takele ho laumālie. ʻI he ʻamanaki ʻo ha tali lotu ʻoku tau fai. Ka lava ia, ʻe fakakakato ʻe he Sea ha fakamālō mo ha toe fakaafe ki he ongo polokalama ʻo e ʻaho ʻe ua ʻoku tali mai ʻo e uhu hengihengi ki he kolosi. Himi tuku pea tau kelesi, fasi fakafonua Siaʻatoutai. Ko e kaveinga lotu fakaʻosi ʻoku tau omi mo ia ʻi he ʻuluaki ʻaho ʻo e uhu hengihengi mai mei hono ʻasenita ʻo e konifelenisi ni, ko ʻetau omi fakataha mo e tānaki tuʻunga ʻetau fānau ako Kolisi ʻo Siaʻatoutai, ke tau iviʻia fakalaumālie. Ko e kau toutai laumālie, fakalaumālie. Hangē ko hono folofola fakamaama, tau hū ki tuʻa, pea mei Selusalema, ʻo taʻalo ʻaki ʻa e loto angavaivai, pea tau kalanga ki he tamasiʻi naʻe tokaʻone he kolosi, ʻo ne fakaikuna maʻatautolu. Hosana, hoto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai he huafa ʻo e ʻEiki. ʻIo, ko e fakalotofoʻou, ko e meʻa tēpū ē ke ʻiate kitautolu maʻu ai pē ʻa e ivi ʻo e kolosi, ke ne ʻomi ai ha sino moʻui lelei, ha laumālie iviʻia ʻo e konifelenisi ʻoku tau ʻamanaki ʻe alēlea ai ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku ou fakaafeʻi kitautolu, kitautolu ʻoku tau ʻi heni he pongipongi ni, tau ʻunu ai he lilo taha hotau loto ʻo faʻaki ki he kolosi fakamisiteli. Pe ʻoku ke kalanga leʻo lahi, pe ʻoku ke fai loʻi siʻi, pea mei he takele hotau laumālie, hiki hake ʻa e fakafetaʻi. Hiki hake ʻa e hūfekina ʻo e konifelenisi, kae ʻumaʻā e tānaki tuʻunga ʻoku tau ʻamanaki ki ai. Tali mai ʻetau lotu. Mālō Sīsū. Hosana. Hoto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Ko e ʻEiki ʻa Tonga ne mate maʻa kimautolu. Ko e ʻEiki ia kuo ne poleʻi kimautolu pea mo e kolosi hā fakamisitelī ni. ʻOku ʻikai toka ia ʻi he kelekele pē, ka ke hoko ia ki lala heʻemau moʻui. ʻOku mau fakaʻamu ha konifelenisi ʻoku iviʻia fakalaumālie. Te mau hū ki tuʻa ʻo fakafetaulaki atu ki he ʻAfiona. He ʻikai te mau tātāpuni fale, he ʻoku mau ō mo e fuʻu ivi ʻo e kolosi ikuna. Ko e ivi ko ia ʻoku ne kouna ʻa e konifelenisi ni, ke mau talanoa fakalaumālie, vīsone fakalaumālie, fatu fakalaumālie, pea toka ʻemau ʻamanaki kia Kolisi Tohi Tapu ʻoku nofo he mahuʻinga ʻo e folofola. Ko e fetongi ʻo ha kau fai e fekau ʻo e kosipeli, ke nau mate maʻa Tonga pea mo e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Mau fakamālō atu he fuʻu ivi ʻo e kolosi ʻoku ne fakamanatu mai ko e kau angahala pē kimautolu. Mau ōmi pē ʻo foaki atu ʻemau moʻui. ʻEiki, ʻoua naʻa ke sivi pē ke ʻi ai haʻamau taau. Meʻangāueʻaki ʻa e konifelenisi hono 101, 102, ke ʻoua naʻa ke hiki pe liliu ʻa e ivi mo e mafai. ʻOku ʻikai ko e tuʻi ʻo ʻIsileli, ka ko e tuʻi ʻo Tonga kotoa. Ko e tuʻi ʻo e Kalisitiane kuo ne fakataha hono loto ke pule mo ʻeiki ai ʻa e ʻAfiona. Lau ai homau kai ki he puleʻanga ʻo hoʻo ʻAfio. Tāpuaki mai ʻa e fononga ʻa e konifelenisi ke mau iviʻia fakalaumālie. Tāpuaki mai e tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai. ʻOmi ha toʻu tangata ke nau moʻui fakatohitapu, falala ki he ivi ʻo e ʻAfiona. Kalaisi ia mo kelesi ia, ko ʻemau langa ʻoku fai ki ʻitāniti. Tuku ke hoko ʻa e kātoanga ʻo e Fale Alea ʻo e lotu, ke mau fakatoka ha vīsone ʻoku moʻui, ha vīsone ʻoku tānaki ki he puleʻanga ʻo hēvani. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kamata ʻo e hūfekina pea mo e uhu ki he kolosi. Fakatapu atu Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Ko e taki ʻa e Potungāue ʻa Fafine, pea mo e polokalama ʻoku fokotuʻutuʻu ʻe he konifelenisi, ke fai ʻaki e kamata ʻo ʻetau lotu mo ʻetau hūfia, ke tau mātuʻaki ʻinasi ʻi he koloa kuo tuku ʻi hotau ʻao. ʻOku ou tui ki he pongipongi ni kuo tau aʻusia kotoa pē. Tapu atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou lava mai ki heʻetau polokalama he pongipongi ni. Mau fakaʻamu pē ke uki atu muʻa, ʻatā pē ke haʻu ha ngaahi fāmili ʻo lava mai. ʻOku teʻeki ai ke toe ʻi ai ha kolosi pehē ʻi māmani ke fakahāʻele mai mei langi, ngata pē ʻi Tonga. Pea mahuʻinga ai ke tau maʻu hono tala, hangē pē ko e ngaahi fakakoloa kuo fai he pongipongi ni, ʻe talēkita, talēkita Potungāue, kae ʻumaʻā e kau faifekau fafine, kae ʻumaʻā foki e fuʻu hiva fakalāngilangi kuo fai he Kolisi ko Siaʻatoutai, hounga ʻaupito. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Hangē ko ʻoku ʻi ai ha koloa makehe ʻo e pongipongi ni, koeʻuhi ko e hiva, pea mo e huʻekina ʻa e huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ʻa ē ko ē ʻoku ne fai e tāpuekina ʻo Tonga. Teʻeki ai ha toe fonua pehē, ke fili ia ki he ʻOtua. Ka ʻosi ko ia naʻe fili he ʻOtua ʻa ʻIsileli ko hono tofiʻa. Langi mamaʻo ia hotau Tuʻi ʻuluaki. Pea ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku mahuʻinga lahi he anga e vā feinofo pea mo e nofo ʻa e kāinga pea mo honau ʻEiki. Fakatātaaʻi pē Tupou ʻUluaki. Ua e founga. ʻUluaki ko e fakaongo ʻa e Tama Tuʻi ki he ʻOtua. Hono ua, ko ʻene feongoi pea mo hono kāinga. Fatuʻanga foʻou ia ʻo e fala e kāinga ʻo Tonga. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa pē ʻa houʻeiki, meʻa pē ʻa e Taʻahine Kuini, ka tau fakafetaʻi mo fakamālō lahi ki he ʻOtua. Tau ʻinasi kotoa pē ai. Kole atu, uki mai, uki mai e kāinga Haʻapai ʻoku nau ʻi heni pē. Uki mai ke tau ʻohake fakafetaʻi mo tau kole ha ivi makehe. Kole ha ivi makehe maʻa e konifelenisi, pea mo e fonua ʻi heʻetau hūfia ʻi he uhu pongipongi mai ki he kolosi. ʻOatu e fakamālō loto houngaʻia ʻaupito, Sekelitali ʻo e konifelenisi, Faifekau ʻElifeleti ʻAtiola, kae ʻumaʻā e kau faifekau ni kotoa pē, mou siʻi heni ke taki mai, taki e ngāue ʻa e siasi. Kapau ʻe mole ʻa e mahuʻinga, meʻa mahuʻinga lahi taha naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ki māmani, ko e ʻofa mai ʻa hono ʻAlo ʻo fakatauʻatāina kitautolu kae lava ke tau fetuʻutaki mo e ʻOtua, te tau hangē tofu pē ko e ngaahi fonua kehe ʻosi kamata ke hoko ki ai e ngaahi fakamaau pea mo e ngaahi fakamamahi ʻoku hā pē he tohi ʻa Mātiu 24. ʻE hoko e ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻilonga ha kakai ʻoku nau mateuteu, ʻilonga ha kakai ʻoku nau pikitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻikai ke uesia ʻenau moʻui ka te nau mateuteu ki he taʻane pea mo e Lami ʻi he ngataʻanga e fononga taimi. Fakafetaʻi, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻoku mou uhu mai he pongipongi ni. ʻOku ou kole eni, uki atu, uki atu e toenga konifelenisi kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo Haʻapai, moutolu ʻoku mou ʻi Pangai. Fakafetaʻi lahi kotoa, ko e kiʻi faingamālie eni ke tau kole ha kelesi makehe. ʻIkai ke ngata pē ʻi he siasi kae ʻumaʻā e fonua. Hifo mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakaivia, mo fakamālohia, mo tokoniʻi ʻa e fonua ke mateuteu. Lahi e femoʻuekina. Ka ko e ʻuhinga e fuʻu kolosi ko ē, ʻomi ʻe he ʻEiki fakamanatu mai ki Tonga, ko e meʻa mahuʻinga taha pē ia ʻi he moʻui, ko ʻetau pipiki kia Sīsū Kalaisi. Mo e ngāue ʻoku ne fai he kuohili, mo ia ʻoku ne fai he lolotonga ni, mo ia ʻoku ne fai ki he tokolahi, mo ia ʻoku ne fai ki he fakafoʻituitui. Fakafetaʻi, fakamālō lahi atu ʻaupito. Fakamālō kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ʻi he ope pea mo e ʻea, fakamālō lahi hoʻomou kau fakataha mai. Pea ʻoku mau uki atu, ko ʻapongipongi ʻe hoko atu ai pē ʻetau polokalama, taimi tatau pē, 5 hengihengi. Uhu mai, uhu mai ke tau lotu, tau fakafetaʻia e fuʻu koloa lahi. Mo e fuʻu, hangē ko e tō folofola hotau Tuʻi, Kingi Tupou Fā. Naʻa ne folofola mai, fakahaʻele mai pē kolosi ki hono ʻapi tonu. ʻA eni ia ko eni, ke tau tafaʻaki. Tonga kotoa pē, tonu ke tau hanga ʻo fakamahuʻingaʻi ʻa e ngāue mahuʻinga ko ia kuo fai, mo e ʻomi ʻe he ʻOtua e tāpuaki mo e fakamanatu mai kiate kitautolu. Senituli ko eni, lahi ʻaupito e hē pea mo e mātuku ʻa māmani ia, ʻikai ke nau toe mahuʻingaʻia nautolu he ʻOtua. Kapau te mou fakatotolo ki he ngaahi polokalama ako ko ē ʻa e ʻū fonua muli, ʻoku tapu ia ke ʻoua toe lotu ha ʻapiako ia. Tuku kehe pē ngaahi ʻapiako, makatuʻunga ʻi heʻenau siasi. Pehē ange pē, ʻikai ke pehē ʻa Tonga ni. ʻOku kamata pē ke pehē. ʻOku kamata ke pehē. Ka kapau he ʻikai ke tuʻu hake siasi ʻo puke mai ʻa e faʻunga ʻo e fonua ke tuʻu maʻu he meʻa ko eni naʻe ʻuhinga ai hotau ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa, ʻe mole pē ia. ʻA tau fakaʻamu ange pē fakamālō lahi atu. Fakamālō lahi atu, mo uki atu kiate kimoutolu ko ē ʻoku mou meʻa mai pea mei he ngaahi tafatafaʻaki mo e nofoʻanga, mou kātaki, mou kau mai he lotu. Hengihengi ko eni ʻe tolu ʻoku hokohoko atu, tau lotu ki he ʻOtua fakatuʻu maʻu ʻa Tonga. Pikitai ʻa e Tonga kotoa pē kia Sīsū Kalaisi. Vave ni ʻene hāʻele mai. Ko ia pē ʻoku pikitai, ko ia pē ia ʻe aʻusia e moʻui taʻengata. ʻIkai ke toe ʻi ai hano ʻaonga ʻona e lotu lahi, mo e ako lahi, mo e maʻu e paʻanga lahi, mo e koloa lahi, kapau ʻe iku e fonua ki he ʻauha taʻengata. Fakaʻamu ange pē ia ko e ʻuhinga ia ki he polokalama ko eni, ʻuhinga ia ʻoku tataki ai e Taʻahine Kuini ʻa e polokalama ko eni, pea mo e kau faifekau, talēkita potungāue, ko e fakaʻamu ke tau toe ʻā ange muʻa. ʻOua ʻe toe foki ki he meʻa tatau. Tau hoko atu e konifelenisi pea mo e fononga ʻa e siasi, ko e meʻa pē eni ʻe taha ʻoku tau hanga hiki. Ko e kolosi ʻo Sīsū, piki mai ki ai e Tonga kotoa pē, pea te tau aʻusia leva ʻa e ikuʻanga lelei ko e moʻui taʻengata. He ka ʻikai, mole, ko e ʻauha taʻengata. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku mou lava mai he pongipongi ni ke tau kau fakataha mo e Taʻahine Kuini, pea kau fakataha mo e kiʻi polokalama ko eni ʻoku teuteu ʻe he Potungāue. Fakamālō lahi atu mo loto houngaʻia Siaʻatoutai. Ngana pē mo kimoutolu, mou tuʻu hake fai fakalāngilangi ʻOtua. Hiva mālie ʻoku mou fai pea mau kole. Tāpuekina kimoutolu he fononga kotoa pē ʻoku mou fai, pea mo e ako, ke hoko ia ko e hoko, tuʻu holo hake, hiki e kolosi pea muimui atu ki ai e kakai e fonua. Fakamālō lahi atu, ko e kole atu ke fakamolemole, ʻe fai ʻetau himi tuku. Mālō. Ko e folofola himi tuku ʻo e polokalama Uhu Hengihengi ki he Kolosi Fakamisiteli, ko hono 501 ʻo e himi, 501 ke mou meʻa hake ke tau hiva. ʻE hoku kaungā mamahia, kau pilikimi ongosia ʻi he fononga ni, mou fakangalongalosiʻi ʻa e kovi he moʻui ni, ʻo hanga ki he langi. Veesi fakaʻosi. Ko e tui te tau lava ai. ʻA e tui mo e faʻa kātaki. Ko e mahafu ia. Kau fua kolosi pē ke au. ʻEnau kalauni kuo pau. ʻOiau ʻa e fiefia. Muʻa ke tau kelesi, fakamanatu atu, ka hili eni, ʻe hoko atu e fakanofo kimoutolu ko ē ʻi he ako tapu, ʻe fai ia he talēkita ʻo e ngāue fakalaumālie, Faifekau Tētā Nelita pea mo Tēvita Tapueluelu, Faifekau Tēvita Tapueluelu, ke mou kātaki ʻo meʻa pehē ni. Fakaʻamu pē ke u hanga ʻo fakamanatu atu. Ko e ako tapu, naʻe fai pē mo ia ʻi Falelahi. Mahuʻinga lahi. Ko e koloa ia naʻe foaki ki he Taʻahine Kuini ʻo Tupou ʻUluaki, Kuini Sālote Lupepauʻu. Naʻe ʻoange pē mo e fakahinohino ke fai ʻaki ʻa e ako tapu. Mahuʻinga lahi, kole atu, moutolu ko ē ʻoku kau ki he kiʻi feohiʻanga ko eni, hoko atu fakamolemole, ka mou ʻi heni pē, hili ʻo e kelesi, pea mo e fasi ʻo e tuʻi. Ke tau lotu. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ā hoʻo ʻofa mo maluʻi, pea mo tāpuaki ʻi he siasi, ʻi heʻene ʻAfifio, ʻi he fonua, ʻoua naʻa hili fai pē ʻo laukuonga. ʻĒmeni. Pea ko e kakato ia ʻa e ouau ʻo e uhu hengihengi ki he kolosi fakamisiteli, pea mo e lotu hūfia ʻo e pongipongí ni, ko e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Taʻahine ko Kuini Nanasipauʻu, ʻo maʻu foki ʻa e fakatahaʻanga ʻi he falelotu fakamanatu ʻo Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki. Ko Faifekau Toketā Meleʻana Puloka, ʻa ia naʻa ne tataki ʻa e polokalama ko ia ʻo e pongipongí ni. Fakamālō mo e loto houngaʻia ki he ʻōfisi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea ʻi ai e fakamālō kia Mina Fifita ʻIkavuka mo e Potungāue ʻa Fafine, Siasi Uēsiliana ʻo e Vahefonua San Francisco ʻAmelika, Vahefonua ʻAmelika mo Hawaiʻi. Value City mo e Comfort Zone Furniture, ko e Fexco Western Union, fakafofonga ʻo ʻEiki Nōpele ʻo Haʻapai Veu, ki he Fale Alea ʻo Tonga, ko ʻEiki Nōpele Havea Tuʻihaʻangana, fakafofonga ʻo Tongatapu ʻUluaki ki he Fale Alea mo e Kōsilio ʻo e Vāhenga Kolomotuʻa, Honourable Tēvita Fatafehi Puloka. Fakafofonga ʻo Haʻapai Tahatolu ki he Fale Alea ʻo Tonga, Veivosa Light of Life Taka, pehē foki ki he fakafofonga ʻo Haʻapai Tahaua ki he Fale Alea ʻo Tonga ko Moʻale Fīnau. Hounga ʻaupito e ngaahi fetokoniʻaki kotoa pē ʻi he ngaahi polokalama mei he Konifelenisi 601, pea mo e fakamanatua e makamaile 50 taʻu ʻo e Kolosi Hā Fakamisiteli, mo e ngaahi polokalama kehekehe ʻe ʻoatu lolotonga e uike ni, hounga e ngaahi fetākinima kotoa pē. Ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻEiki Tokoni Palēmia, Houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti mo e Puleʻanga Tonga, hounga e ngaahi fengāueʻaki kotoa pē ʻo lava ke tau kau fakataha ʻi hono fakamafola hangatonu ke vaka ai ʻa e Kosipeli pea mo e polokalama ʻo e Konifelenisi ʻinasi ai ʻa Tonga ni pea mo e ʻotu muli na. ʻI ai ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia ʻi he fakahoko fatongia ko ia ʻo e houa ni, pea tatau atu hē ʻa e fakahoko fatongia mo e fakamālō loto houngaʻia, koeʻuhi ko ʻetau kau fakataha mo kimoutolu, houʻeiki mo e kakai ʻo e fonua ʻi Tonga ni mo muli na. Fakahoko atu ʻa e fakamālō mo e fakafofongaʻi atu e timi ngāue ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga mei he Vahefonua Haʻapai, ʻa ia ko Sharon ʻElone, pehē kia Vaoahi Lama, Soakai ʻAkimeta, Manatu Vaka, kae pehē foki kia Tukuafu Teumohenga. Ko au ʻUluakimata Moala, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.